Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты ирон культурӕйы бонтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы. Уӕрӕсейаг аивадуарзджытӕн бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Алан. Фыссӕг, зонадон, ӕхсӕнадон ӕмӕ политикон архайӕг Дзугаты Къоста нысан кӕны йӕ 70 азы юбилей. Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуыны хорз фадат. Документтӕ ист цӕудзысты 2 апрелы онг. Тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ та радон хатт уӕрӕсейаг аивадуарзджытӕ ӕмбӕлдысты нӕ драмон театры артисттыл. Уыдон сценӕйыл равдыстой спектакль «Сау нымӕт» ӕмӕ йын ӕрӕмбырдуӕвджыты рдыгӕй ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Спектакльмӕ ӕрбацыд президент Гаглойты Алан дӕр ӕмӕ банысан кодта, культурон мадзӕлттӕ кӕй сты монон иудзинады ирд бӕлвырдгӕнӕн. Ныртӕккӕгӕм апрелы Мӕскуыйы Гоголы номыл театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд спектакль «Саунымӕт». Уый кӕронбӕттӕны ссис Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕн, кӕд сӕ уагъд цыдысты дыууынӕмӕй дыууын ӕртыккӕгӕм апрельмӕ. Спектакльмӕ ӕрбацыд Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан. Мӕскуыйаг сценӕйыл стыр ӕнтыст ӕмӕ ӕнӕрлӕугӕ овацитӕ. Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр йӕ куыст бакодта бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Спектаклы режиссер Джелеты Хъазбег бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министр Ольга Любимовайӕн, Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан ӕмӕ Гоголы номыл театры къухдариуӕгадӕн ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сценӕмӕкӕсджытӕн дӕр ахӕм хъарм химӕрайсты тыххӕй. Очень рад, что сегодня вообще вот эти вот гастроли у нас происходят, Дни культуры Южной Осетии в Москве. Это по-настоящему огромное, на мой взгляд, такое важное событие. Это не просто как бы культурный такой обмен, да, это, наверное, больше. Это навстречу благодаря культуре, благодаря вот сегодня театру, да, мы делаем очень важные шаги навстречу друг другу в плане сотрудничества, в плане знакомства, отношений и некого такого объединения, что, на мой взгляд, очень важно. И пускай никто не говорит, что культура сегодня слаба. В культуре есть очень много силы. Спектакль ӕвдыст цыд ирон ӕвзагыл, фӕлӕ йын синхронон тӕлмац уыд уырыссаг ӕвзагмӕ дӕр. Ацы хъуыддаг мӕскуыйаг сценӕмӕкӕсджытӕн фадат радта оригиналон тексты мидис ӕмӕ аивдзинадӕн алыварсонӕй дӕр аккаг аргъ скӕнынӕн. Хочу выразить большую благодарность Юго-Осетинскому драматическому театру за то, что объединили сегодня маленький наш осетинский народ и на осетинском народном языке провели такой замечательный вечер. Спектакль был просто изумительный, а перевод просто выше всяких похвал. Очень понравился. Приезжайте еще и как можно чаще. Огромное спасибо режиссеру и всем актерам, которые нам сегодня показали такой шедевр. Мӕскуыйы адарддӕр ис ацы спектаклы ӕнтыст. Уый ма раздӕр аншлагимӕ ӕвдыст ӕрцыд горӕттӕ Самара ӕмӕ Грознӕйы. Хуссар Ирыстоны культурӕйы бонтӕ кӕцыты организацигонд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрадты ӕххуысӕй, систы дыууӕ бӕстӕйы ӕхсӕн бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕныны радон этап. Более 100 человек приехало, проделали колоссальную работу, и дай бог, чтобы в столице это вошло в традицию, чтобы ежегодно наш театр приезжал и вся наша Осетия наслаждалась столицей такими прекрасными вечерами. Спасибо вам. Тынг дзӕбӕх хъазыдысты нӕ ирон фӕсивӕд. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы дарддӕр дӕр адӕмы зӕрдӕйы афтӕ рухс кӕной ӕмӕ циндзинад хӕссой адӕмӕн. Большое спасибо, что дали повод нам всем собраться здесь, одной культуре. Огромное спасибо хочу сказать моему дедушке-переводчику. Он мне все переводил через наушник. Очень приятно. Все было супер понятно. Очень интересный спектакль. Крайне понравилась и артистическая игра, и музыка, и все-все-все было отработано до мелочей. Программӕмӕ хаст ӕрцыдысты ӕрмӕст спектакльтӕ нӕ, фӕлӕ ма Ирыстоны нывгӕнджыты куыстыты равдыстытӕ ӕмӕ Галаты Барисы номыл зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» концерт дӕр. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан ахӕм мадзӕлттӕ рахуыдта куыд дыууӕ бӕстӕты монон иудзинады ирд бӕлвырдгӕнӕн. Считаю, что это большое событие для республики и Симд, и наш театр. На самом высоком уровне представили нашу культуру Южной Осетии. Благодарны руководству Российской Федерации, Министерству культуры России за теплый прием, за создание условий для наших коллективов. Кӕрӕдзи культурӕимӕ зонгӕ кӕныны эстафетӕ ныр та лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацимӕ. Ацы аз июны мӕйы Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы бонтӕ. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъды абон. Нӕ республикӕйы делегаци дӕр абон хайад райста Сухумы уагъдцӕуӕг хъуыддагон сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон форум байгом кӕныны церемонийы. Хӕцы исынц амалиуӕгады ӕмӕ хицауады минӕвӕрттӕ ӕмӕ эксперттӕ Абхазӕй, Уӕрӕсе, Хуссар Ирыстон, Беларус, Турк ӕмӕ Казахстанӕй. Нӕ делегацийы сӕргълӕууӕг парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита, йе сконды сты Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда, нӕ паддзахадон университеты педагогикӕ ӕмӕ психологийы кафедрӕйы профессор Бесаты Аза ӕмӕ зонадон куысты фӕдыл паддзахадон университеты ректоры хӕдивӕг Гасситы Натали. Форумы фӕлгӕтты уагъд цӕудзысты тымбыл фынгтӕ креативон экономикӕ, сылгоймӕгты стартапты ӕмӕ хъӕуты райрӕзты фӕдыл бадзырдтӕ бафыссыны перспективӕимӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Курдиатджын адӕймаг, зындгонд политикон архайӕг, ахуыргонд ӕмӕ нӕ адӕмы бартӕмӕ цымыдистӕ хъахъхъӕнӕг. Ацы ныхӕстӕ комкоммӕ дӕр баст сты Дзугаты Къостайы номимӕ. Уый абон нысан кӕны йӕ 70 азы юбилей ӕмӕ йын мах дӕр арфӕ кӕнӕм ӕмӕ йын зӕгъӕм ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ йӕ архайды науӕдзхӕссӕг Бязырты Стеллаимӕ. Йӕ ном зындгонд у Хуссар Ирыстонӕн ӕддейӕ дӕр зындгонд политик, активон ӕхсӕнадон архайӕг, фыссӕг Дзугаты Къоста Георгийы фырт абон нысан кӕны йӕ райгуырды 70 азы юбилей. Уый активон хайад иста райгуырӕн бӕстӕйы цымыдистӕ хъахъхъӕныны хӕдбар паддзахад саразыны ӕмбӕстӕгты бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинад бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Ацы архайд ӕрмӕст зонындзинӕдтӕ нӕ домдта, фӕлӕ ма стыр ӕхсар ӕмӕ фидар удыгъӕд дӕр. Ирон адӕмы политикон истори ӕмӕ этногенезы фӕдыл бындурон куыстыты автор, уымӕн алыхатт дӕр йӕ бон уыд зонад ӕмбӕстагон позициимӕ иу кӕнын. Сегодня меня спрашивали о том, что я помню с детства. Вы знаете, вот я с детства помню все, что я все понимал. Наверное, это каждый ребенок ощущал, что я все понимаю. Вот это ощущение того, что я все понимаю, мне очень хотелось его как-то сохранить. Поэтому уже в старших классах школы я как-то более, ну, близко, что ли, начал интересоваться философией. Уже кое-что даже почитывал. А вот когда начал учиться в нашем пединституте, то к третьему курсу уже серьезно занялся философией тогда. Я считаю, что философия – это дело настоящих мужчин. Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны йӕ хъӕлӕс хъуысы цалдӕр дӕсгай азты. Йӕ лекцитӕ ныронг дӕр сты цымыдисон ӕмӕ актуалон, кӕцыты мидис ӕрмӕст ӕрмӕджы фӕдыл ӕрдзурын ӕмӕ ӕргом диалог нӕу, фӕлӕ ма царды уавӕрты ӕмӕ политикӕйы фӕдыл иууыл вазыгджындӕр фарстытӕн дзуаппытӕ агурын дӕр. Паддзахадон университеты студенттӕн уый ӕрмӕст профессор нӕу, фӕлӕ ма ахӕм адӕймаг дӕр, кӕцы сӕ ахуыр кӕны иууыл ахсджиагдӕр миниуӕгыл хъуыды кӕныныл. Его лекции легко, очень доступны. Студенты его уважают, любят присутствовать на его лекциях. Он говорит понятным языком, все обстоятельно, без спешки, без давления на студента, не пытается студентам навязывать свою волю. Это все он говорит, излагает. Ну, действительно, философ есть философ, у них другой подход. Дзугаты Къостайы царды фӕндаг бӕрӕг уыд йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ дӕр. Дзырдӕн сӕрмагонд тых кӕм уыд, ахӕм бинонты хсӕн хъомыл кӕнын ӕрмӕст кад нӕу, фӕлӕ ма стыр бӕрндзинад дӕр. Йӕ фыд уыд зындгонд ирон фыссӕг, йӕ мад та нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнӕг. Культурӕ ӕмӕ литературӕ царды мидис кӕм уыдысты, уыцы хӕдзары рӕзт фидӕны философы удыгъӕд ӕмӕ хъуыдыкӕнынад. Я думаю, что даже с детства он оказывался вот в такой ситуации, когда должен был соответствовать имени своего отца. Но, к счастью, он не оказался в тени вот этого имени, поэтому он состоялся в другой области. Как ученый я хочу отметить такое особое качество – это состоявшийся ученый, классический, академический ученый. Как это проявляется? Не только в его трудах, но и в том, что он признан, в том, что его приглашают на такие значимые форумы, на конгрессы. Он знаком со многими учеными не только в своей сфере, но даже в сфере этнографии, которую я, например, представляю. Он не только философ, но и вот в этой сфере тоже он пользуется уважением. Коста Георгиевичем Дзугаевым много времени провели вместе. В основном в научной среде мы общались, но потом дело дошло до того, что у нас появилась и личная дружба. Коста Георгиевич без всякого преувеличения, и говорю об этом без доли кокетства, уверяю вас, это очень масштабный человек в масштабах даже всей Осетии, не только Южной Осетии. Дзугаты Къоста ӕрмӕст ахуыргонд нӕу, фӕлӕ ма зындгонд политикон архайӕг дӕр. Хицӕн астӕуӕй фӕкуыста бӕрнон бынӕтты. Уыд парламенты сӕрдар, президенты уынаффӕгӕнӕг. Уыд Хуссар Ирыстоны адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг ӕмӕ ацы хъуыддаг бабӕлвырд кодта ӕрмӕст парламенты рабадтыты залы трибунӕйы раныхас кӕнгӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕ къухмӕ ӕхсӕнгарз райсгӕ хъахъхъӕдта райгуырӕн бӕстӕ. Если уж не бояться пафоса, как говорят в таких случаях, то, конечно, своим главным достижением вместе с моими соратниками я считаю ту республику, в которой мы сейчас живем. Это было невозможное дело. Создание государства Южных Осетин. Но мы его сделали. Сейчас это многими воспринимается как некий героизм. Я всегда настаивал на том, что это самое обычное дело, каким должен заниматься любой уважающий себя мужчина, когда на его дом нападают. Если на твой дом напали, а наша Осетия – это наш дом, то надо, естественно, любой нормальный мужчина тогда должен защищаться всеми доступными способами. Есть оружие, защищайся оружием. Ӕмбарынад курдиатджын адӕймаг курдиатджын у алы хъуыддаджы дӕр комкоммӕ дӕр хауы Дзугаты Къостамӕ, уый ма зындгонд у куыд нывӕфтыд уацмысты автор, афтӕ. Дзугаты Къоста тынг уарзы спортӕй архайын дӕр, бирӕ азты уарзы волейбол ӕмӕ йӕ кармӕ нӕкӕсгӕ арӕх хайад фӕисы ерысты ӕмӕ хъӕзтыты. Тут не постесняюсь, что тут стесняться. Волейбол я хазну. И лучше многих, а может быть даже и большинства. Вот недавно у нас здесь был турнир. В университете ректор это, значит, проводит своим именем замечательное мероприятие. Вот там я играл, между прочим, за команду Министерства внутренних дел. Ну, я там со многими дружу, поэтому они меня попросили. Вот и наша команда заняла третье место. Мы могли бы и первое занять, если бы выиграли наших студентов. Ну, как вы понимаете, своих студентов я выигрывать никак не мог. Фӕлӕ кӕмфӕнды ма куса, уӕддӕр ын сӕйраг нысан у зонадӕн лӕггад кӕнын. Йӕ абоны юбилейлойы ӕмбӕлы стыр академион куысты ххӕст кӕнгӕ. Ныры рӕстӕджы йӕ сӕйраг проект у докторы диссертаци. Уый ӕрмӕст квалификацион куыст нӕу, фӕлӕ ма ирон адӕмы хъысмӕты фӕдыл бирӕ азты хъуыды кӕныны хатдзӕг дӕр. Йӕ коллегӕтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, ахӕм куыстхъомдзинадмӕ гӕнӕн ис батӕхуды кӕнын дӕр. Единственная проблема, по которой мы с ним иногда так ведем неприятную беседу, это по вопросу докторской диссертации, которая по существу у него уже готова давным-давно. Но это, конечно, побуждает меня немного, значит, отступать всякий раз, когда я его призываю к тому, чтобы он быстрее завершил свою докторскую диссертацию. Если уже открыть этот маленький секретик, то давно написано. Но тут вот есть такие, как сказать, превходящие обстоятельства. Одно из них это то, что много времени тогда придется потратить на процедуру защиты. А у меня сейчас вот, понимаете, вот я хочу издать книгу о своем отце. И вот все время вот на это я трачу, все свободное время. Я не отказываюсь от этой вот мысли все-таки защитить докторскую. Ну, как-то вот звание доктора, оно все же звучит, да, доктор. Ну. Так что спасибо вам за то, что вы об этом напомнили. Я постараюсь это сделать. 70 азы ӕрмӕстдӕр у нымӕц, ивгъуыды стыр куыст куы баззад, ӕмӕ дӕм разӕй та ног ӕнтыстытӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм Къоста Георгийы фыртӕн, ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ноджыдӕр фылдӕр ӕнтыстытӕ. Кокойты Анжела, Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд абон. Президенты цур ирон адӕмон зарды нӕлгоймӕгты паддзахадон хор бацӕттӕ кодта хъӕздыг репертуар ӕмӕ хайад райсдзӕн Мӕскуыйы ӕрвылазон куадзӕнон фестивалы. Уӕрӕсейы Федерацимӕ сӕ балцы фӕлгӕты уыдон фӕхуыдтой алӕвӕрд «Доброе утро»-мӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг телеканалы айзӕлыд ирон зард. Артисттӕ сӕ аивадӕй дунейы телекӕсджытӕн балӕвар кодтой цины ӕнкъарӕнтӕ. Гергиты Валерий дыууын фӕндзӕм Мӕскуыйаг ӕрвылазон куадзӕнон фестивалмӕ Хуссар Ирыстоны президенты цур ирон адӕмон зарды нӕлгоймӕгты паддзахадон хор сӕ балцы фӕлгӕтты хайад райста Уӕрӕсейы фыццаг каналы алӕвӕрд «Доброе утро»-йы комкоммӕ эфиры. Хоры коллектив ирон ӕвзагыл сӕххӕст кодта патриотон зарӕг «О мӕ Ирыстон» ӕмӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн балӕвар кодта ӕнӕферохгӕнгӕ тӕлмӕнтӕ. Милуангай адӕмӕн фадат уӕд ирон хъӕздыг культурӕйы иу хаимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Республикӕйы президенты цур нӕлгоймӕгты паддзахадон хоры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг Къӕбысты Сӕрмӕт банысан кодта, зӕгъгӕ, хор у адӕмы уд ӕмӕ бацархайдзысты, цӕмӕй куадзӕнон фестивалы уӕрӕсейаг сценӕмӕкӕсджытӕн равдисой ирон адӕмон зарды аивдзинад. Браво, браво! У нас в гостях Государственный хор осетинской национальной песни при президенте Республики Южная Осетия, участники 25-го Московского пасхального фестиваля. Сармат, вопрос вам в первую очередь. Ваш хор – хранитель уникальной традиции мужского многоголосия. Что привезли к нам в столицу Москву на пасхальный фестиваль? Ну, как сказал великий композитор Дмитрий Шостакович, хор – это душа народа. Визитная карточка для нашего коллектива является в первую очередь церковное песнопение на родном осетинском языке. Хоры репертуары ис дыууын ӕртӕ номыры. Куадзӕнон фестивалы коллектив сыххӕст кӕндзӕн ирон хъайтарон, афтӕ ма уырыссаг ӕмӕ кавказаг адӕмты адӕмон зарджытӕ, афтӕ ма аргъуанон зарджытӕ дӕр. Нӕлгоймӕгты паддзахадон хор ратдзӕн ӕртӕ егъау концерты. Сӕйрагдӕр мадзӕлттӕй сӕ иу уагъд ӕрцӕудзӕн Алайнаг сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны. Оттаты Алена, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Хорз фадат Уӕрӕсейы Федерацийы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуынӕн. Нӕ республикӕйы рауагъдонтӕ та ацы аз дӕр рахицӕн ӕрцыдысты бынӕттӕ цалдӕр ахуырадон уагдоны. Ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ацы аз документтӕ ист цӕудзысты дыууын ӕвдӕм апрелы онг. Уӕрӕхдӕр информаци базонӕн ис мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд скондимӕ куысты фӕдыл управленийӕ. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад хъусын кӕны, куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады ахуырады уагдӕтты сахуыр кӕныны фӕдыл нысанмӕздӕхт ахуыры бынӕттӕм ӕмбӕстӕгты райсыны фӕдыл. Хуссар Ирыстойнаг абитуриенттӕн бынӕттӕ рахицӕн кодтой Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады Краснодары университет, горӕттӕ Орел ӕмӕ Ростов-на-Донуйы уӕвӕг юридикон институт ӕмӕ ма Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады Нижний Новгороды академи дӕр. Мидхъуыддӕгты министрад райдыдта куырдиӕттӕ исын Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм. Куырдиӕттӕ сӕ бон у ӕрбадӕттой не мбӕстӕгтӕ, кӕцытыл цӕуы ӕхсӕрдӕсӕй дыууын цыппар азмӕ. Исӕм астӕуккаг кӕнӕ иумиаг ахуырад ӕмӕ цӕттӕ сты хисӕрмагонд ӕмӕ хъуыддагон миниуджытӕм гӕсгӕ мидхъуыддӕгты органты кусынмӕ. Куырдиӕттӕ ӕмӕ документтӕ бадӕттӕн ис Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд скондимӕ куысты фӕдыл управленимӕ. Документтӕ ист цӕудзысты ацы аз ӕхсӕрдӕсӕмӕй дыууын ӕвдӕм апрелмӕ. Бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ уагъд цӕудзысты июны мӕйы. Фидӕны курсанттӕ фӕлварӕнтӕ дӕтдзысты ахӕм предметтӕй: уырыссаг ӕвзаг фысгӕйӕ ӕмӕ фыдыбӕстӕйы историйӕ ӕмӕ ӕхсӕнад зонынадӕй та дзургӕйӕ. Химӕисӕн къамис сӕрмагонд хъусдард здахдзӕн абитуриентты физикон цӕттӕдзинадмӕ, уыдон хӕсджын уыдзысты нормативтӕ сыххӕст кӕнын. Мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуын кӕмӕн бантыса, уыдон куыстмӕ ист ӕрцӕудзысты нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты органтӕм ахуырадон ротӕйы милицийы кусджытӕй. Лӕвӕрд сын ӕрцӕудзӕн милицийы рӕнхъоны кӕнӕ кӕстӕр къухдариуӕггӕнӕджы сӕрмагонд ном. Афтӕ ма ифтонг ӕрцӕудзысты хӕлцадӕй, уӕлӕдарӕсӕй ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты ӕмдзӕрӕнтӕй. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр профессионалон ахуырады системӕйы ахуырадон организациты нысанмӕздӕхт ахуырад уагъд цӕуы боны ахуыры хуызы ӕмӕ бюджетон бындурыл. Бӕлвырддӕр информаци базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон бахатын у Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд скондимӕ куысты фӕдыл управленимӕ. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Историон хъуыдыкӕнынад бахъахъхъӕнын, уый нысанӕн Уӕлахизы бонмӕ нӕ республикӕйы алы къуымты дӕр ныридӕгӕн уагъд цӕуынц алыгъуызон культурон мадзӕлттӕ. Акци «Уӕлахизы диктант»-ы абон хайад райстой нӕ университеты студенттӕ дӕр. Ацы хъуыддагмӕ уыдон равдыстой бӕрнон ахаст. Банысан ӕрцыд ахӕм мадзалы ахсджиагдзинад, кӕцы стыр ахъаз у, куыд нӕ ивгъуыд ма рох кӕнын, афтӕ зонындзинӕдтӕ рафӕлгъауынӕн дӕр. Хуссар Ирыстон ӕрбаиу Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕдыл уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон акци «Уӕлахизы диктант»-мӕ. Мадзал уагъд цыд Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады ӕххуысӕй. Хицӕн факультетты студенттӕ хъуамӕ 40 минутмӕ сыххӕст кодтаиккой 35 хӕслӕвӕрды, уыдон уыдысты тесты хуызы. Ацы аз Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ссис ӕхсӕзӕм фӕзуат, цыран уагъд ӕрцыд акци. Гимназ Альбион ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъола Ленингоры гом ахуырады центр Цхинвалы Уырыссаг хӕдзар ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан дӕр систы Уӕлахизы диктанты хайадисджытӕ. Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров студенттӕн загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахсджиаг у, цӕмӕй фӕсивӕд зоной ӕмӕ сӕ рох ма уой историон цаутӕ, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ лӕвӕрд цӕуа хъайтарты, нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинад. Третий год подряд с помощью Россотрудничества диктант получает страновые вопросы. То есть вы вот сейчас будете писать, знакомиться, и есть вопросы, которые касаются исключительно вклада Южной Осетии в общую нашу победу в Великой Отечественной войне. Ӕхсӕнадӕмон бастдзинӕдты фӕдыл паддзахадон университеты ректоры хӕдивӕг Тедеты Залинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, тынг ӕхсызгон у, студенттӕ акцийы активон хайад кӕй райстой, уый. Это очень приятно. Спустя 25 минут, а отводится 45 минут на выполнение тестовых заданий, ребята уже, да, выходят, сдают работы. Приятно, что эта акция патриотическая в преддверии праздника Победы находит отклик в душе студентов. Уӕлахизы диктанты хайадисджытӕ банысан кодтой мадзалы ахсджиагдзинад, уый сын фадат дӕтты историйы фадыджы сӕ зонындзинӕдтӕ бабӕлвырд кӕнынӕн. Этот диктант был очень интересным и познавательным. Я надеюсь, что я написала хорошо. Я считаю, что этот диктант нужно пройти каждому, написать каждому, чтобы все-таки это вещи, которые должен знать каждый. Мне понравилось сегодняшнее мероприятие очень. Спасибо всем организаторам, в частности, Залине Константиновне. Я думаю, что данное мероприятие должно, естественно, проходить и каждый год набирать все больше и больше оборотов. Юридикон факультеты дыккӕгӕм курсы студенткӕ Дудайты Еленӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, иуӕй фарстыты фӕдыл бахъуыд лӕмбынӕгӕй ахъуыды кӕнын. Были такие вопросы, которые меня обескуражили, но в целом я хорошо написала. Знания, которые я здесь приобрела, мне очень пригодились. Было очень здорово. Уӕлахизы диктант та радон хатт хицӕн кары хайадисджыты ӕрбаиу кодта иумӕйаг нысаны историон хъуыдыкӕнынад бахъахъхъӕныны алыварс. Кокойты Анжела, Алина Елфимова, Чехойты Альдина, Арсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Азы ахуыргӕнинаг конкурс ахӕм номимӕ ссис традицион ӕмӕ та радон уагъд цӕуы Знауыры районы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм конкурстӕ ахъаз сты рӕзгӕ фӕлтӕры хъуыдыкӕнынад райтынг кӕнын ӕмӕ сын сӕ зонындзинӕдтӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнынӕн. Уӕлахиздзаутӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕхцайы премитӕ. Конкурсы домӕнтӕм гӕсгӕ хайад фӕисынц ӕрмӕстдӕр хорз нысантыл чи ахуыр кӕны, ахӕм сывӕллӕттӕ. Призон бынӕттӕ чи бацахса, уыдонӕн дипломтӕй дарддӕр лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕхцайы премитӕ дӕр. Спонсорон ӕххуыс организатортӕн ӕрвылаз дӕр бакӕны меценат Гаглойты Леонид Уӕю Знауыры районӕй ацӕугӕ. Ӕрвылаз дӕр сын рахицӕн кӕны 5000 сомы. Ацы аз сын рахицӕн кодта 100 000 сомы. Ома йӕ фӕфылдӕр кодта, цӕмӕй фыццаг бынат чи бацахса, уымӕн лӕвӕрд ӕрцӕуа 50 000 сомы, дыккагӕн 30 000 сомы ӕмӕ ӕртыккагӕн та 2000 сомы. Уымӕй размӕ-иу дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ чи бацахста, уыдонӕн-иу лӕвӕрд ӕрцыд ӕрмӕстдӕр фӕйнӕ 10 000 сомы. Знауыры районы администрацийы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Эльвира банысан кодта, ахӕм ахсджиаг мадзӕлттӕ уадзыны стыр ахъаз кӕй у сывӕллӕтты размӕцыдӕн. Уымӕн ӕмӕ уыдонӕй алчидӕр фӕтырны исты хорз проект бацӕттӕ кӕныныл. Ныридӕгӕн уагъд ӕрцыд конкурсӕн йӕ фӕндзӕм этап. У нас еще остается следующий. Следующий этап – это этап красноречия, когда дети должны красноречиво выразить свои мысли. И потом уже будет награждение наших конкурсантов. Мы уже обрадовали наших конкурсантов, так как Гаглоев Леонид Исакович увеличил сумму, денежную сумму, которую он каждый год вручает нашим участникам. Конкурсы хайадисджытӕ бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон цымыдисон социалон проекттӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг темӕтыл. Се хсӕн ӕрдзы, стӕй ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын, нарты кадджытӕ, не гъдӕуттӕ, традицитӕ ӕмӕ историйы фӕдыл. Сывӕллӕттӕ равдисынц сӕ проектты сӕхи цӕстӕнгас, сӕ хъуыдытӕ. Цы сӕ фӕнды хорзырдӕм фӕивын сӕ районы ӕппӕт уыдӕттӕ. Уӕлӕмӕ дӕр сӕм Нарты Сослан кӕцӕйдӕр фӕзындис. Нарты фӕсивӕды Сосланы куы федтой, уӕд йӕ размӕ азгъордтой ӕмӕ йын радзырдтой Сырдоны хъуыддаг. Жюрийы уӕнгтӕ конкурсы хайадисджытӕн аргъ кӕнынц, конкурсант цас баллы ӕртымбыл кӕна, уымӕ гӕсгӕ уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг уыдзысты ацы аз майы мӕйы. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕвзонг футболисттӕ ӕнтыстджын архайдой фӕдыл журналисттӕн радзырдта нӕ бӕстӕйы сгуыхт тренер Тедеты Владимир. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уыдон Краснодары уагъдцӕуӕг ерысты равдыстой хъазты бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ тренер райгондӕй баззад йӕ хъомылгӕнинӕгты арӕхстдзинадӕй. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Информацимӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры уагъд ӕрцыд республикӕйы сгуыхт тренер Тедеты Владимиры пресс-конференци. Уый райдыдта ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ фидӕн кӕнгӕ удӕуӕйы йӕ хъомылгӕнинӕгты хайадисттыл ӕрдзурынӕй. Ерыстӕ уагъд цыдысты Краснодары футболӕй хуссарирыстойнаг скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ равдыстой хорз хъазт, банысан кодта командӕйы тренер. Сеппӕрдӕсӕй ыстӕсӕм мӕн апрелы уыдыстӕм, июньты уыдыстӕм Краснодары. Краснодары сӕхи дзӕбӕх равдыстой. Хсӕдӕс командӕ уыдис, мӕ хсӕдӕс командӕ хсӕрцогтой, сеппӕрӕм ӕрцогтой. Значит, даст люди возрастной группы, остальные возрастной группы. Мӕ нашы кӕсы уалид схӕрбатали. Хӕви бакодта авд бурти, бакодта дыууӕ хъазты мидӕг. Авд бурти бакодта. Мӕ хъуыда уже фыццаг куыд Блучи бомбардир афтӕ, фӕлӕ иу лӕппумӕ Роберт уый та ӕртӕ хъазты бакодта авд бурти. Журналисттимӕ фембӕлдмӕ Тедеты Владимир ӕрбацыд йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ ӕвзонг футболисттӕ Цхуырбаты Али ӕмӕ Арсен Варламовимӕ. Мӕнӕ Варламов кӕсы, уый та нӕ уыди лучший защитник уыди нӕ хъазты мидӕг. Бирӕ хатт фервӕзын кодта, голтӕ фервӕзын кодта, сӕмӕджы бакодта уый тыххӕй. Кӕд футболы ныхас адон тестытӕ ӕвджирис бынашы дыууӕтӕн дӕр, дыууӕтӕн дӕр тестытӕ ӕвджирис. Журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕджы тренер сӕрмагонд хъусдард аздӕхта ӕвзонг футболисттимӕ куыстмӕ. Тедеты Владимир сӕрыстырӕй радзырдта йӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстытыл ӕмӕ банысан кодта сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ размӕтырнынад. Футбол, как говорится, болит, болит. Ахъуыды ма кӕн, егостар. Алцы дӕр развиваться кӕны, гимнастикон дӕр дӕр, волейбол дӕр дӕр, баскетбол фӕлӕ футболы хъуамӕ рапорт дӕр хъуамӕ, дӕр хъуамӕ, артист дӕр хъуамӕ дӕр ой. Дӕргӕнджи, уымӕ холон хъуамӕ зоны, борбой хъуамӕ стӕппымтӕ, фӕлӕ футболы шиппымтӕ нӕмӕгӕй нӕ фӕнды, нӕ фӕнды, тӕрцоразы. Уымӕ единоборство нӕ кӕм плечотат кӕнджа, кӕм подножка дӕр федӕджа, кӕм кӕм холат кувзок дӕр соротчына шамай, да мошоцало. Вот это все все компоненты спорта иуылдӕр сты футболы мидӕг стыргъдӕр. Ӕвзонг футболисттӕн уыд сӕ тренировкӕтӕй, афтӕ ма республикӕйы ныддийӕ уагъдцӕуӕг ерысты сӕ хайадисты фӕдыл ӕрдзурыны фадат. Сӕйраджыдӕр банысан кодтой сӕ тренеры стыр куыст, кӕцы егъау хайбавӕрд хӕссы спортсменты размӕцыды хъуыддагмӕ. Джиоты Оксана, Куыдзиты Азӕмӕт, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фӕндзӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст, къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 3 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13, ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.